ke abadina nahu putar hutai Bapak mutinta yoti apa ngalu ayo tabagai wanita jangari Bapak mutinta yoti apa ngalu ayo tabagai wanita jangari awayata dalam kurung hanya bangkitkan kejadian terjadi oh ya ma jadi kado denai alam itu pastikan kejadian terjadi alamu kadimahe indah dipapanjang oleh karena tinggal banyak kasai manu pinang semoga dimahe dan dipapanjang oleh karena tinggal dari keruhi orang baginda adolo batanyo sana kanan jokiri oyama dan di paso denai kapake dosana kanan jokiri kapado lapisan masara makai alai jadi pasorong radona jangali kapado lapisan deh alam masyarakat alam di dalam kurung radona jangali kakak seni alai budaya kita lengkapan selebrasi oyama jadi batu denai alai tadi lengkapan tagalo oleh prestasi olah kabake kakak rangkam buang kapue padina batanyo oi malam tadi kabake kakak rangkam buang kapue padina batanyo oi malam tadi akan buang kami dari Ambanu ekonomi oyama dan di paso denai laju iuran ekonomi
kato bajawa de ambuan kapue taman nuang manuang obatan kami oleh kato bajawa de ambuan kapue taman nuang manuang obatan kami masih pemalang kowe kurang ambuang kapue aponan di awal indah mandari oyama janji pasodenai aponan di awal indah mandari Latina dari Domalang Larena Pajang Beni budaya sanawala Sitoa buangan Latina dari Domalang Larena Pajang Beni budaya Semalang Sitoa buangan tak boleh jangan yang ada negari oh ya ma jadi pasodenai ada negari Domalang kan iyo itu kato Alhamdulillah kita berbulan sumbangan dari Bapak Abdullah yang berdiri di depan indah mandari lagi hidup padakan oleh kabar indah paduakan oyama yang di pasodenai kabar baju bali boleh sago boleh mati sana yang dekotan alat dapat itu ale mengpadikan boleh sago boleh apa tidak sayang mangkuno ale nagari nambawa dokan Yukusarana semalam yo para serana kalaga bagai oi batagan di dalam turun olema olah 2 bulan semalam kalaga sudah Domalang oi batagan Bicara tentang kami lewa amo kapul pengarai Ibu giliran di kami urang badina ondelai kudanan kontan majonan kanduang ini giliran di kami urang badina ondelai kudanan kontan majonan kanduang
nanti antuan dari malam belape onde lai tanpa nonton kurang kali kurang tiaman lawe kurang mamuke onde lai tanpa nonton de malam konan balik kurang Allah dibogelen kami kurang badina sudah rang ale jodoh ambuang kapur sudah rang ale ambuang kapur kok didanga cari torang do sungai dioleh rang ale pakai kami tu Allah madolape usuat piaman lawe urang mamuke pakai kami mulai madolape usuat nanti antuan kota batang tanang mama asali pusoi dah malam kai kabasang buang nanti antuan malam batang tanang banyak pada pusoi dah malam kabasang buang nanti jura kini lai luku palembang de malam sudah bangit kota nonton nanti sigujang tiaman lawen mama kurang mamuke onde lai nanti jura kini lai nanti sigujang mulai tak kajut kota di pencuran suntan negula manjalia oleh lorang do ambuang kapur ai bela manjalia oleh lorang ambuang kapur apa patut mati rang di sapadan oleh bakat kosendo takahe kumpamu ai piaman lawe kurang mamuke bakat kosendo iyo lai kamu kubur pincuran sunsang adelu suatan iolai padia jela oleh lorang ambuang kapuan ai padia jela oleh lorang ambuang kapuan nan bedo kota sendo di bukuan ando jolo masa oleh alamat elida olida he kamalatu ai piaman lawe kurang mamuke alamai lida iola kamalatu ade kari narakan mana sabila oleh lai kita butuh orang banyak
bawah payung. Dia sekali malam lain tabila adelai itu duduk banyak di bawah payung. Membuka lai paru tiangan adelai lebih elok tomau duduk manuang. Ibarat lalu kita bila darah banyak untuk muda dan ingat kota tengok. Oleh ado jualai cari to pincuran sungkan kawat ke kami kita di madolape usuan oi kawat ke kami kita di madolape usuan wasuat kami sadiona pada karya diolai ambacang ambuang kapua die kabatunjun ai piamat lawe urang mamuke ambacang ambuang kapua die kabatunjun Dia sekali narakan uang lain tabila hai. Lagi duduk malam di bawah payung. Dia sekali malam lain tabila adelai kita duduk malam di bawah payung. Kau digunak tanunak lai kamanangkoi hai kau ditunggu lai kamanangwang. Suka kita bermalang